Здраво на сите, денес е втората епизода на Minecraft сериалот и денес ќе ја доградиме куќата, исто така ќе одиме во селото. Да, па да започнеме, сега уште е ноќ. Прво што ќе направиме, ќе оставиме некој работи и ќе одиме во селото да видиме таму. Шо има? Да, торчок дека не треба. Многу. Да, имаме. Имаме уште јаглен, може да зимиш уште јаглен. Ако има, овие работите ќе ги оставиме во нас. Овие назад. Ова добро може и то. Да. Има. Сега долиме во селото, да видиме шо има. Тук ќе се раздени, ќе одо на... ќе догадиме куќа. Имам много скеле. То не треба да имаме те. Се пазли ли? Образи, да. Има и... Да. Спално? Ами видиме лако човек. Мила е, не се... Има шо некој мал. Па, некој вилиджер. Нас не интересира работите. Има, ами, опа. Имам много скелетон. Ке ги убиваме. Добро, ето се убива. Ова е нещо. Може и... Не го лако, не. Треба да има чест. Опа, овта. Овта, ми треба. Една и една, сега за сега и една. Това е така. Една нема, може да не сврши работа. Опа. Добро, најдавна е, не? Да. Ќе окладаме овдема. Чекай. Добро, ќе не го туите куќи и вашо, не? Шо ја не горе? Горе ми ше? Заја, заја, заја. Дали има павар на нешто? Нема нешто, но павар на нешто. Не го што. Не, не ќе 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 се паваме. Добро е барам најдобро. Скали да смислам да ги земеме? Абе, нема да ни треба скали. Па, како ќе земеме? Така, добро. Мислам дека се разденва. Буна. Овде ако паднеме, не има изнесот тука. Но тука не паднеме. Да. Се разденва. Чим се разденва, ќе видим што некој работи. Сали го. Ама ќе видавме да се видавме. Джалите ќе поможат. Ако не го видиш така. Овде немаше ништо така, да. Ok, ne treba. Kako je? Samo... Opa. Kravi ne treba za... Nekada? Kožata? Da. Opa, pa jak? Ovo ne pitam. No, pa jak si? Ose gnasno. Za jako? Neće slupi. Eskeleto, što je jak. Ne treba mnogo jajeno. Опа! Ох, поведаваш. Не. Бегаме, бегаме, бегаме. Ништо не ме. Не, опа. Не може да не убият. Стип, ако куќи не се ме. И најдавме некои работи. И да видим по-лека на две куци. Добро, најдавме. Заядене, работ. Стајате, добро. Заядиме, проби нещо. Да ги остави. Заядиме мора. Че имаш две. И да почнеме да ја доградиме куќата, втора спат на куќата да ја направиме. Да, тоа мора да ќе се направи. С овцата ништо да направиме едно. Една и добро имаме само една вода. Ке ваши работите. Треба уште две. Да, ќе ја клавиме во ковчегата. Лепо, треба да јадиме одма. Да нас, сега ако ќе заваши се... Сега може и фарма да направиме. Да, правите фарма да направиме. Наме си топ ќе најдеме. Да направиме джамбови, прозорци. Ова ќе остави, ова ќе остави. Мислам дека готови се тие, да. Прозорци да ја постави. Сигурно ќе видат готови. Другото си ќе остави, ова да ќе остави, ова не треба. Прозорците овде. Скалите ќе ни треба за на втората спрат. Да, скалите само на една, имаме да ќе дајме. Спойке, а вие ми треба сега да изгорат за зомбите. Да. И ги оставим сега, нема ни да потреби. Не мислам врни. Врни. Е. Шуева. Шуева еден облак. Да направиме фарма сега. Да. Да, ти никога не сте нас врни.
Daj me povušta, mora. Da, mora ušte dve opcije da najdemo. Sedim, a da vam se. Ne treba zakrivat. Farma. Ovo je farma, to. E, farma. Da, ali treba še nešto da nam zajmimo. Ovo je kako bavče nešto, sako nešto. Kako za... žive. Od... da, za lepo ja sam. Da napravim, da, da ih napravim, da ih namestim u prozorcite. Ovdje. Ne treba mi slamo ovdje. Da ti napravim ovako sad. Sad možemo da gledam. Neki bi odbavljeno. Da, si. Treba da napravim, treba da napravim. Kobolstone, ako mogu, mislim, možemo kobolstone. Nemamo kobolstone. Da, nemamo. Ova, sticks, nemam i sticks. Kaj se da? Farmata sira da napravim vtore spara. Da, i... Ene ovca mislim, to ili zajak. Zajak, sad me nima. Skeleta. Da. Ovo skeleta mi ima. Da. Igraš čistine. Ako idem. Ovo si dalet. Šo je ona tam? To mislim da će uvidjeti. Da. Skršimo se po nekoj drvo. Skršimo koliko je drvo, da mi treba za... Dva, da, za vtori aspekt mi treba. Prvo povrstamo za farmata, to je za bahče, da se opravlja. Vidi pa golema, sam si ga zasedil, koliko za lep. Ajde da započnem da napravim to za sprat, ali treba da najdem ušte dve opcije. Da. Prvim dolima da ih najdem opcije. Ja tako mislim, ovdje lakonske ovdje. Dobro, sega dobimo po mislim da ga ću mislim jedno brokče treba da najdi da napravim jedno brokče jedan obrok dobro, ja vadi ja vadi bačet ovo ne, samo ide samo tamo nima pateno kako držimo je pravet da gledamo da nije se živo. Jajca. Da, mi treba jajca, sve. Jajca. Kaj imam, bara jajca ovca. Ene ovca. Pojke ovce, tri. Pojke. Dobro. Izgleda spavno. Dobro, mislim da mi ovaj. Meni ušte jedna ovca. Da ne se izgubimo samo. I dobro, se vratane nade. Da, i još tako mislim. Da napravim krevet i da ho napravim vtore spati. Da. Ete, zemlje polke drva za to. Mislim na dobro mesto je napravim na kutjata. Da. Imamo se... Dobre, zajavno je novo javljenje. Da.
Ali već je počela da rastat. Ovo, srednja to počela da raste. Da. Počela. Ja napravim i lep. Kratko vreme. Da poživem. Da. A još te malo porasnato. Dobro imamo jedno porasnato. Dve što se sad imamo. Tri, četiri, jedno. Da. Bilo da na... A sad? Prvi da napravim je krevet. Da. Najbitnije. Ovo mi to sve imamo. Ovo, dobro, drži. Vrte, konačno. Spasno da napravimo krevet. Na krevet, dobro, otvarimo, gdje otvarimo, ovdje. Evo, super. Samo malo se potavimo. A, kada je? Dobro, sigurno imamo i krevet, imamo i napravimo, dobro. Ušte, nije ostalo. Ušte, ostalo mi ušte da vam napravimo pravi budžet. Da, tamo gdje, koja je paket u raboti. A sega da zajme poke drva, odi nas skoro pađa noć. Šo beš ovo nazad za nas? Mislim da će projekno. Što se skrati života? Nema ti mi ovo skrati. Nije mogo skrati. Uvijek vizemo poke tu drva. Treba pojke drva za skratu. Da, barem 6-4. Skalite što ti zavod neki njih posluže. Da. Zavod me samo jednom blisko zavod. Ova je kuća. Možem da napravim. Da, ova kuća je mnogo golema. Nima za vse ovema. Kući si ovome svoja kuća. Da možeš me napravim svoje kuće. Da, da i sam se možda dovolim. Da poverim. Mislim da ga treba ušte malce. Da, i jasno. Da, barem da se njega sve popolnim. Sada imam vakvi drva. Podobre poveće. A ušte jedna ovca se vodina. Kao? Da zemlje? Da zemlje me kini prije treba. I na gornji odpad da napravim jedan krive tamo. Ne treba. Samo jedna ovca. Sada ih zemlje skalite. Dole tamo. Možeš mi da napravim i skalje. Ali gledajte nam pravno skalite. Ja ne znam, ti vidim da je ako bilo dovoljno, neko zanimljiv. Oma kje napravim mi skali da budemo idealni. Za ovo kovče god. Sedat. Može biti ni pritreba za nešto. Da. Neću se zapravo, da neke zatvorim za sliče. Da pobrzamo, da napravimo 1, 2, 3, 2, dobro, dosta sobije. A kada nekako? Eto skali. Stavimo ovdje, ovdje i dodimo da napravimo ovo, nemamo jedan minuto. Čijeli? Čijeli, kad jadimo, nemamo mnogo vreme, sad stavimo dva. Da napravimo jedan šporet. Imamo li šporet? Imam, imam, da ne bi bilo. Samo treba ušte jedan. Jedan, dva, jedan, kad treba jedan. Se počnemo se stavimo. Tako, kje pobrzamo. Nemam da se šira. Strašno smo cijela. Mislim neka se ovo tu spravo. Ovo pobavno. I da. I vidim kako. Mislim neki imamo jatrenu za torču i na ovaj spred. Imamo se. Da. Neki imamo dva sprata od kućeta, pa je dobro. Može i vunarjan na te epizodike napravimo što jedan. Da, to je kjeta treba za ili za krevet, ili za nasta. Če vidi? 40, mislim ne, bi od dovoljno. Če bi od dovoljno? Tako ti je ne nasta. Dobro, imamo drva po blizini. Tako vam nas i sami. Mislim da kamen, ali sada ti je ne nabrema. Malce nizu tamo, može treba još što malce da bi pokrenuo. Da, baš ti vidi, još bona tamo. Dobro, da ovdje ti nabrajem ovdje. Bram da ih trošim prašati. Ovdje ti ih trošim. I ja smislim i ovdje osam da ih. Ovdje. Ovdje mogu kreški ovdje. Dobro, mislim da ti vidi dovoljno. Ovdje ti koji su bar ima greški, da ti koji mi ovdje osam. Sada ti smo se ovdje.
да ми има работа, т.е. chestplate или облека. Ова е нека ми да направим торчо и да направим за надолу. Да, добро, до кревето однак ја направим, спали? 4, 1, 2, 3, до кревето нека ја. Торчо да направим. За долу. Да, опа, често ми се торчите. А три. Торче. Овде и овде. Боста. Добро, и да сакам се. Едно овде. Мислам дека... И од овде. Аз мислам овде да скрсим и да се правим во. И сега би да правим. И кое му ще е? Едно за кое да скрсим. Да направим прозорци за овде. Да, сен, имаме, ќе најдем. Трябва, значи вечере, само ќе приспие. Да ги направим прозорци. Да средиме долниот спрат. Да, тари, не треба само уште едно тари, мислам да ќе имам чорака да скажат. Е, имаме крипер да спазим од криперите, да може да набрат катастрофа во кукјата. А не го, не да го спомам да види. Не да се варим. Уште една част. Чисто ја ставим овде, така се направи топол унитерен. Чистаме си да работи. Сега на мене, значи имаме инвентор, нямаме нищо и... И ова би требало да биде крај во ова епизод, да се гледаме во наредната. Чао! Чао!